KNIV gedong to the holy people. Study baha mo ya gani next camp si secretary ki berani ki vice chairman study ya gani. Ngilang ki pop ni ngilang ki hok right now. And what is holiness? Can study kata can share so much and you will realize nang teng mo antep ya balang jong pi ni balang jong presbyterian ayang ko try jisu na duai mga unong pop ubat tengetan shong ang jong ta ang pop ubat tengetan amen try jisu ngayon ni nga ubre betrot beduna pop hindi ngalong pa balay na siu spa na senang ka jong na pangayang ni mga duay ka kerteng ka jong Jesus Christ pang tengkya pang kerku hindi kibre jingi pakilang kumno na ubapop ubat tengit tam ngayang ni tu bring sa biu ka jing sa ubapop sa sungap jing cuma jong pop tu jong Hindu Muslim rap sam ken ni ubapop de na ubapop ubat tengit nga duay kerteng Jesus hindi Ephesus kumno Paul Thomas ka Ephesus to the holy people. Ka Bible ka omno siya kibriw ki bakot, pilong ki bakot. Umne iba ka kam ka jong piba pile bahay. Kam di kum ta. Hindi na marbangilong ta kibriw ki jong ublay. Ya kata kadaw ngilong kibriw ki bakot. Hoy ni or ni ha ni klon ni le ki pop hindi dalam le pop pile kumno. Pikala ka mo pidem. Ini bahabang ni on ka jingka sin hoy ki bolong ni perlo iwe ban kala ka bamot henday punong ai pi ban kala ka bamot ki muslim no ki kala ka bamot ki hindu no ki kala bamot ki baro ki we ki nyang ki kala ka bamot henday ka bible ka ong no haga gospel ka kumul marcos ka ong no wa ba kala ka bamot ba to net du haga gospel baga gospel ka de ka ba o Jesus Christ wan na ka mata jong pi pa jong ka message jang hang ni ka ba constant tam kalong ka kalong ka ba constant ba pinwan sa gika ba pinruai ba pinyas ngutunat pinyelekay kalong ka ba constant ba pinishing maniban ayos ka kam ko jong blay ban bat ikikam magi committee executive committee kalong ka ba constant ba nyurwai hindi dadong siya tong kata kalong ka ba constant hindi ka ba constant tam kalong ba pi pinyo ma ka jingka asi kata kalong ka ba constant tam nama balada pimlong kita gibriw ki balaka asin Pim juting, ngating pi. Ngating. Na maka Bible ko kumno. Haga sige bakado. O Jesu yang man pa pi no ma pi pen ong ma pi pila be i beman. Pila le i kam jonga pila yala. O Jesu ang ngamay to. Lada nga puli ito ngam ju perkat na ito nang yala. Na perkat ila de. Nga yo, na sipit na ngalong very harsh when I pray to myself. Pito ka jingway nga kumno. Mablay hakas ka bang sungo sarong wajay program siya na lang na magkabahaya nga pipim ju bisni nga yung gibreo bisni balay bisni lay jay siyang kandang klan mungor jay thiah ni mas dong kere amen pili kemat kupupin no ani apor keren jay poy bneng to Manipat tristom puli Bible ani kering kadi nong sinsar ki ju kumot yu de ani payuti pa jay kan nga duay nga blay hakasni ka bangas musrong what no my program siya nga lano la duru na magkabahaya nga bangan ay mani kawan mangor jay hakandang magpoy beneng banda ka bayang pulpit banyala man poy siya tiyo pili man snoto Papi ngam just tumutunat tan pi ban kan spang dujok ngam tip ngam just tunat balif tip ngam tunat namang ngam tip tamo de tip ba kalau kum doang ngam tip i ngam sunat hi kena ka beneng lu ngam tip hi ngatip tang gawai ka beneng ko kum do bang ngapuli ngaro ngabaduna hi ban puli bible kum do bakar lenti ya ji kan de share de tulang mentak sian rep sawaja rep sawaja aga por covid ka kiu double rep sawaja tula perkan pi kibriu kia ep kia bang kia shin kia yo pisa kia tit sian sati alai teli ia semua komen bah ina habeling no yung ba floor jungi kan de tengah bang atip tang tahin re ngam atip tan sa pangudujok rikai ka bang atip ka Bible ka ong limda pi kapat umla manya i ka himaw ulay kata ting atip pi 100% lock kya jay lock no option no lifeline no option limda pi kapat unless you are born again you will not see the kingdom of God amen
So pihak pandon yang kata assurance of salvation. Until and unless pimpat long yang kata assurance of salvation jong pi, you have to fight. You have to look up to God and seek God's faith. And pan yang kata jing ai jong o bau belay ul kul ya pi. Sekarang sini, non mau gini ibarat bau Jisu Ukraine ni, hamtam ni Jisu orang kumno orang unik kedemas ulai atok bau orang hau kumno gini ki ru kila ban long dekat ke besipau Jisu ulai atok bau orang hau melong unong hikai jong Israel bat mem tip ya gini ki ru Jisu lakan bau belum dah me kapat umla banyi ke himau belai unless you are born again. It is a necessary condition. Unik kedemas orang kumno ru be aku po jeng keme me aban kada umen sem bakot. Pag Jisu ang kumno dekat besipau orang ba meri nong hikai jong Israel ba mem tip ya gini ki Kisi ngali cha tasniang kadon atli tasniang kawai cha time jawai ba kawai cha jai time makrwat tis khamat Sati sa time markwat sa tis khamat ham yai lingba ka jakram tinga ngapal poi jakram tinga na irang babalang jangi ngayai untuk ngapen ngong ba ari kadini jakram mo oh mem panjupoi jakram ngong em mem panjupoi jakram ngong em leno ai ke jilong khasei jong ya Leno ai junong kasay jong ya. Kandi malahem ng poy jakaram. Na shong gato ngirki hindi nga shong hayi baka po bangadang pankre iri kubo nga kan mau ya kata jing kran jong. Leno ai ga junong kasay jong nga ladang poy jakaram. Awang pada isya. Leno ai ga junong kristan jong pila da pimpat long ibu ikut kapat. Because unless you are born again, you will never see the kingdom of God. Sipon ki bong na kwa ban kren ngali kham pau bha na mar ba